Listrik PLN. Kurang banyak. Gua bilangin bapak gua lu, bapak gua polwan. Apaan? Nih polisi aja lu takut. Tahu aja lu. Nah. Sono bego. Lu turun. Ya sepi banget di sana 2000-an. Alhamdulillah wa syukurillah. Kalau ada yang merah lah. Dulu kok. Udah cepetan mungutin duit doang. Ya. Cari gua turun. Lu minggir. Sini. Apa lu? Habis buntung. Dah, mau ngapain lu kemari? Apa sih? Ah. Goceng. Goceng lumayan. Itu lu motor ya. Kamu gak kemajaan. Eh, ini hari juragan mau ngapain kenapa kemari? Bang Aep mau masuk duduk di dalam pelaminan. Eh, tadi lu tetap pelaminan gua tebang nih, Bang Aep. Bang, lu mau terbang. Iya, kagak ngasih kepean. Buset, gua duduk di hamba. Apa lu kebetot? Gua duduk di ubin. Punya bocor. Lu gampang. Buset. Panggilan masih berapa? Urut ya, Ji. Lah, iya. Ayo bulu-buluannya biru. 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 Ayo ditaruh. Ayo ditaruh di ribu. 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 Ya. Eh bilangin Bang Aep jangan seneng dulu, jangan buru-buru. Apa? Nih. Boleh jatuh. Ini nomor satu paling belagu. Siapa? Ari Noah. Ya, lu Aep lu. Lu kalau lu begini modelannya. Bang, Nah, kamu gak bakso apa? Bang, paling enak goreng pingking matang ke atas piring. Depan gua ngomong jangan selamat garing terbatang leher lu gua ke batang suli. Tulis soneta. Iya. Eh cerucuk kampung Seruni, eh buah buni dalam gua. Ya. Eh lantaran gua takut jadi berani di sini ada calon bini gua. Nih calon bini gua nih. Mas emang gua DP-in. Eh, lakinya masa lakinya siapa sih dong? Nah, kita mah asal bercanda aja di sini. Itu main konca lu. Lu lagi lu kawin kan konca yang jalan ngundang. Konca kan masih Terima kasih lu tamu. Anaknya waktu itu udah DP-in. Eh, tamu lu banyak berkat ponca. Lu makan permen doang. Ya buset. Bang, Ah, masih. ini teh sembunyi hitam dipasang dua sumpelan. Ini dua jaga berantem kekeran. Siapa Beda. beda? Lu ngapain, Ang? Biasa paling gede di nyawer. Ayo masih ya, dia nong ngerokok aja. Oh, bawa nyawer. Kayaknya ketekuk. Apa? Dari 2011 sampai sekarang gue mulu yang jatuh. Kapan emang Ogut yang menang kawan? Ayo udah lagi. Coba tangan kanan, tangan kiri. Ya, tangan kiri jadi, tangan kanan jadi. Tangan kanan rumah makan. Tangan kiri rumah sakit. Rumah makan enak. Lu nggak mau dua-dua aja. Kalau udah lu tangan kanan. Lu tangan kanan. Mari. Balik deh, Bang. Balik. Bocah kagak lama sih. Nyanyi licin. Kenapa? Tangan gua bego. Itu lu. Ibu 50.000. Alhamdulillah. Aduh, paling deh yang nyampe. Ayo sampah. Lu udah mulu. Pas banget gua belum gosok gigi lagi. Masih di mana nih juga mulu. Lawan, usap tiang. Bang Ayan! Oh. Jangan bengong aja. Yang mana lagi jagoannya? Galak banget tuh. Abang anaknya security apalah yang dulu ya? Yang di sini. Lu galak banget. Lu galak banget. Ya galak lah. Emang Puristi siapa lu? Dulu. Iya. Dia kagak tahu. Dari Bang Ayep. Ngapa? Dulu. Dulu apa sih? Dulu Puristi. Iya. Satu bangku sama gua. Satu bangku di mana? Di Alpala. Alpala. Gua jadi sekolah di Alpala, di. Iya, terus kagak naik. Ada Pak Fikri saksinya. Ada Pak Fikri saksinya lu nggak naik. Nggak bisa bohong. Dia bikin apa ini bego? Gua ini bukan ngapa-ngapa, di. Ngapa? Saya Pak Fikri, no. Jadi Poristi mantan abang. Satu sekolahan. Oh, satu. Lagi tangan udah gede pakai nampar. Lu nampak langsung sariawan gua nih. Gendut! Bantet! Lu ngatain gua bantet. Lu ngatain gua gendut? Kalau udah masuk waktu zohor bye-bye kesambet. Kalau udah masuk waktu isya buru-buru ke musola. Ya. Biar badan gua bantet tapi mantan gua Laudia Cynthia Bella. Kang urut. Lagi modal kaya silai. Bang kepalain bang beli duren. Jauh amat. Bang bang beli peyek. Mantut ya. Bang kepalain bang beli duren. Bang Gober beli peyek. Lu jangan sok keren, muka lu kayak ember proyek. Semen mulu. Biar kata muka gua kayak ember proyek. Jangan lupa abang beli kayu. Maksud lu? Lu bilang muka gua kayak ember proyek. No, pagar ayu bilang I love you. Pagar ayunya ponca tuh. Tuh. Ponca senyum-senyum. Mari dikit kita lagi bikin. Habis FTP. Siapa? Marcanda. Rukut lewat Cikini, pulangnya mampir ke Kramat Jati. Ya. Tadinya gue takut jadi berani lantaran ngeliat Ponca kayak Krisdayanti. Bentar lu kawin, jalan ngundang gratis. Bang, menang gratis. Iya. Mahal. Lu jangan sendiri. Murah. Ayo. Ayo. Jangan bercanda lagi lu. Pasang. Tuh, pasang. Ayo. Ayo. Jangan nyengir. Siapa yang nyengir? Itu. Siapa yang ke sini? Lagi gigi lu renggang-renggang jelek. Habis buka behel gimana, Bang? Oh, itu asin banget. Gua kira jawara Ipan Gunawan. Badan doang gede. Iya sendiri. Itu tadi siapa yang jatuh? Pansa. Cukup, cukup. Ngaji dalam aja ya. Gak banyak yang pinter. Udah ya cukup ya. Masalah ngaji dalam aja. Mangga bukan sembarang mangga buat ini air palapin. Bangga bukan sembarang mangga punya menantu yang air yang. Polisi air palapin. Assalamualaikum. Ya masuk.